Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baiti khususan. Ila awliya illahi ta'ala jami'an min aqtabin wa anjabin wa autadin wa abdalin wa rijalil ghaibi masyariqi ardina magharibiha barriha wa bahriha wa nakhussu khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa qarabatina wa jiranina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan ila almarhum Syekh Muhammad. Syekh Muhammad Abdan Al-Banjari, tsumma ila Syekh Muhammad Zuhairi Al-Banjari, tsumma Syekh Muhammad Zaini Al-Banjari, tsumma Syekh Muhammad Arsyad Al-Kalampian Al-Banjari, tsumma Syekh Muhammad Ali Al-Banjari, tsumma ila Syekh Abdus Samad Palimbani, tsumma ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 29 leh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa adama an-nafa'a bi ulumihi wa ulumikum fid daraini. Amin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al aziz al alim. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radhiyallahu an. Di antara jawaban Sayyidina Ali kepada Khawarij yang keempat. Bertanya ia, Khawarij, seperti yang dahulu. Apa pertanyaan Khawarij? Ilmukah yang afdal atau hartakah? Lalu Sayyidina Ali jawab, ilmu afdal daripada harta. Tetap sama jawabannya, ilmu tetap lebih afdal, lebih utama daripada harta. Karena kata beliau, alasannya ini berbeda-beda. Jawabannya sama, ilmu lebih afdal daripada harta, cuman alasannya berbeda-beda. Alasan yang pertama ini, alasan yang kedua itu, alasan yang ketiga demikian, alasan yang keempat lagi. Alasan yang keempat, pertanyaan daripada Khawarij yang keempat adalah, apabila engkau nafakahkan akan dia harta, maka harta itu menjadi kurang. Iya, iya harta. Orang nahu tu kaitunya. Iya, iya tu kembali kepada pokok pembicaraan. Dan ilmu apabila engkau nafakahkan dia, bertambah iya, iya si ilmu tadi. Harta kan kalau umpamanya 100.000, kita beriakan, kita sadakahkan, kita wakafkan, kita infakkan, kita hadiahkan, saparo, tatinggal saparo nere lagi. Tapi amun ilmu, umpamanya kita malajari urang mangaji, awalnya kada tapi lancar, menjadi lancar. Awalnya kada hafal, menjadi ingat. Awalnya kada bisa, menjadi bisa. Awalnya kada tapi mau baamal, menjadi mau. Nah, ini bahasa Malayu nafakahkan. Artinya ilmu tu apabila engkau berikan, bakurang harta. Apabila ilmu engkau beriakan, batambah. Nah, ini alasan nomor 4 Sayyidina Ali. Alasan yang pertama napa hari tu? Alasan yang pertama, ilmu afdal atau harta? Maka jawabnya, ilmu afdal daripada harta. Dalilnya, jawabnya, karena ilmu mawarisi Nabi. Kalau harta mawarisi Karun. Karun, tahu ya Karun tu kok. Mati suah batamuan kita lawan Karun. Jadi jangan cuba-cuba mengarani anak Karun. Karun ni bubuhan basapupu sakali lawan Fir'aun. Basapupu sakali lawan Syaddad. Karun, Syaddad, Fir'aun. Nah, jadi harta itu mawarisi hak si Karun. Karena Karun ni menurut sejarah, 10 onta yang mambawa kuncinya haja. Kuncinya haja tuh 10 unta nang mambawa, 10 karita. Tuh kuncinya banar ai. Kayapa hartanya? Cuman jar Karun, Syaddad, Fir'aun ni kada pamalar kisahnya nih. Cuma inya mengaku diri Tuhan tu pang. Kasalahannya tuh mengaku diri sebagai Tuhan. Makanya bubuhan urang ni panjang umur. Nya kan urang nang kada pamalar ni walau kafir tetap diberi Allah Ta'ala panjang umur. Tetap. Nabi Musa tu badoa tuhuk, matiakan ja lagi Fir'aun tu, munyaki aku jar, ujar Nabi Musa. Bilang hari-hari sudah Nabi Musa ini mandoakan Fir'aun itu supaya mati, kada mati jua. Lalu Allah Ta'ala, lalu Nabi Musa ini batakun lawan Tuhan, napa Tuhan kada mau kabul doaku ni, pian kada mau menerima. Di soal aku minta Fir'aun tu matiakan. Amun ikam handak tahu, Musa ai, coba ikam manyamar jadi pengemis, lalu maminta-minta ke rumah Fir'aun. Nah, lalu hidin manyamar jadi pengemis. Lalu baanu ai, nah, maminta-minta nih. Artinya aku maminta, aku kalaparan, aku minta kalaparan. Lalu satpamnya ni batakun, "Napa ikam datang ka sini, wahai pengemis?" "Aku kalaparan," jar. "Hadang sini sumat lah. Lapor ka Fir'aun," jar Fir'aun tu anuakan tu saguni amas. Saguni memberi amas. Pantas jar Musa. Ngini kada mati jua, rupanya panyadakah urangnya. Ah, itu tuh, urang kafir tuh panjang umur bila inya panyadakah. Ini pang kalabihan sidin nih, kalabihan di soal nang lain. Cuma mangaku diri sabagai Tuhan, bahkan sampat beliau ini handak bertaubat kepada Allah. Cuma setan ini pintar. Karena jar setan, ada haja lagi orang yang lebih jahat daripada ikam, onai. Napa nang lebih jahat daripada ikam? Ialah orang yang apabila maminta maaf orang lain lawan dia, lalu si dianya ni tadi kada mau memberi maaf. Jadi orang bila kada mau bamaaf-maafan tu lebih jahat daripada Fir'aun. Nah, jadi mun kita handak tahu siapa nang lebih jahat daripada Fir'aun, ialah orang yang apabila orang lain meminta maaf lawan kita, kita kada mau memberi maaf. Dulu laki bini utamanya dulu. Kita di rumah tangga aja, kada usah memeriksa rumah tangga orang, rumah tangga kita aja kita periksai. Allahumma asturna bisatrikal jamil. Itu kan doanya, supaya kalihatan aib rumah tangga saurang, bacalah Allahumma asturna bisatrikal jamil. Itu ada di bacaan, kalau kada kaliru, di bacaan hari Sabtu, Dalailul Khairat. Nah, malam itu kan kita sudah baijazahan tuh Dalailul Khairat sudah. Nang mana tulak ka Keritang, untung lagi bebelesan nang diijazahakan Guru Munawar. Belesan yang diijazahakan oleh Guru Munawar. Ijazah itu lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Ah, kada kawa lagi mangisahakan. Artinya lebih baik daripada dunia dan segala isinya, apalagi nang harta dunia aja. Jadi untung kita nang beijazah. Kemudian nomor berikutnya yang kedua kan datang pulang ilmu tetap lebih afdal, karena ilmu memelihara engkau, amun harta, amun apa, ilmu memelihara engkau, amun harta engkau yang memelihara dia. Nah, itu nomor dua. Nomor tiga, kalau harta, kalau harta, napa? Yang ampunya harta banyak musuh, nang punya ilmu banyak kawan. Nah, nang malam ini kita adalah tadi ilmu lebih afdal, karena ilmu mun diberiakan bertambah, amun harta diberiakan bakurang secara zahir. Kemudian datang yang kelima lagi nih, bertanya ia yang kelima seperti yang dahulu. Maka jawab Sayyidina Ali, tetap ilmu afdal daripada harta. Karena yang ampunya harta itu diseru dengan nama bakhil dan cela. Dan yang ampunya ilmu diseru dengan nama besar dan mulia. Mulia lo bila urang beilmu. Tatap mulia. Naik guru, jar hanyar doa selamat hafal guru ya urang dah. Amunnya baisi harta, ya urang si bakhil, alar jar urang. Tu nang memberi itulah, nang beberi, mau memberi, mau mengeluarkan harta masih ada dipadahakan urang pamalar. Apalagi kada mau langsung. Han, nang mau haja tu mangaluarakan tetap dipadahakan urang pamalar. Dicela jua. Nah, dicela. Ini kan kisahnya pertanyaan urang Khawarij. Nang urang Khawarij ini batakun, ilmu kah afdal harta kah? Itu kisahnya kan? Nah, jadi jawaban Sayyidina Ali ini balain. Satu nang datang sama jawaban, alasan balain. Datang yang kadua sama jawaban, alasan lain. Sampai nomor lima balain tarus alasannya. Tapi tetap ilmu yang lebih afdal. Ini kan kisahnya memuliakan ilmu. Yang memuliakan ilmu nih tiada banding lagi. Napa Pak Haji Gapar nang ditakunakan Pak Halim tu leh? Umrah kah jar nang labih afdal, nang labih banyak pahalanya, atau napa lagi syuting ini? Nang manuntut ilmu kah? Jelas ai sudah manuntut ilmu, cuma manuntut ilmu ni sama dengan alat. Umrah itu kan maamalakan. Umrah tu kan isi daripada ilmu. Sampai wayah amalakan ilmu. Ilmu ini kita menuntut ilmu sembahyang, amalakan sembahyangnya. Kita menuntut ilmu zakat, amalkan zakatnya mun sampai nisabnya atau sampai haulnya. Kita menuntut ilmu puasa, amalkan puasanya. Kita menuntut ilmu haji dan umrah, amalakan haji dan umrahnya amun beduit. Mun kada beduit, mapan haji umrah. Ada awak bisi berapa ja duit, 500 ribu, kada kawa beumrah. Kada kawa umrah urang 500 ribu, kawa lah? Kawa lah, Bos Men? Dewa. Nah, jadi pertanyaan Pak Halim ini, umrah kah yang lebih ganal pahalanya, nuntut ilmu kah? Mun ilmu ni kadada lawang tadi ujar Bugis. Jelas ai dah paling ganal pahalanya. Cuman umrah tu tadi lain sudut pandangnya. Kalau umrah itu mengamalkan ilmu. Nang ilmu tentang umrahnya ini nang wajib ain. Ilmu tentang hajinya ini nang wajib ain belajar. Ilmu tentang sembahyang ini yang wajib belajar. Ilmu tentang puasa yang wajib belajar. Nya kan kita ini bila inya ada kekanaannya gawian intang situ kita manuntut ilmunya. Kaya urang handak batukang soal manggayat kayu supaya lurus, kayapa caranya? Belajar dahulu caranya itu. Gargajinya harus tajam, batu gargajinya pulang jangan ada pingkok. Bilanya pingkok kan itu pirut jua. Nah, pirut jua anunya gayatannya neh. Kemudian bila inya matanya halus tu hagan nang balurus, bila inya ganal gayatannya sagan nang barata. Nah, azan dah urang. Tasnya azan, tas Muhammad. Aku datang di anu tadi nih, datang di Dokter Yogi Sungai Salak. 4 hari, 5 hari dah Zaid tu garing. Panas timbul, panas timbul, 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 banu timbul, banu ampih, banu timbul, banu ampih. Jadi diperiksa di Dokter Yogi tadi, tahu rupanya jar anu hiluit kah apa ngarannya. Pas bisa timbul sampai kacamata nah kada tertukar, mata jejak. Karena pagi tadi tulak ka subarang, nah ka subarang pagi tadi undangan dua. Undangan pertama ada urang meninggal, kada tatulak. Undangan pertama urang batasmiah, tulaki karena badahulu banyaruan. Nang kadua bininya siapa tu ngarannya si Sata tu meninggal. Kada kawa aku mahadiri. Kasian pulang rombongan nang di Parit 24. Tulak dari rumah jam 9 sampai ke intang nu Busu Ijah Idis tu kan habis samin situ dah. Andakku situ Honda bajalan pang ka darat hampir sajam bajalan, pas maringap kapala. Jadi kasakitan kapala pang tadi sampai ke sana tu. Kali sampai ke sana balum lagi urang bamaulitan. Nah, 11 hari sudah. Aku sudah badahulunya batasmiah pang. Bulik dari situ bajalan pulang, bulik sampai ke Honda tu pukul 12, setengah satu dah hari. Pai ka rumah ni parak asar sudah, itu langsung ka Sungai Salak tadi tu. Bulik dari Sungai Salak jam berapa tadi tu? Setengah tujuh. Setengah tujuh. Tinggal pulang Sampurnanya masih dibuka. di hadapan rumah nang Yogi tadi tuh. Ya handak bulik kena maisap lidi lagi. Hanyar banar imbah buka. Harganya kada kaya nang gula batu kada. Sempurna mahal harganya. Harak sejuta setengah. Dikurang lah, banyak banar kurangnya. Pang lambat turun ni teh kisahnya. Nah, jadi itulah yang disambat oleh Sayyidina Ali. Jadi artinya ilmu itu lebih afdal. Makanya setan ini sangat-sangat banyak membentengi orang yang bajalan menuntut ilmu tuh, banyak banar setannya. Kemudian datang yang keenam bertanya pulang, iya seperti yang dahulu, ilmu kah lebih afdal harta kah? Ujar Sayyidina Ali, tetap afdal ilmu. Jawabannya Sayyidina Ali, ilmu afdal daripada harta karena harta tidak dipelihara akan dia. Handak dipelihara akan dia daripada pencuri, dan ilmu tiada dipelihara akan daripada pencuri. Siapa nyuntan ilmu? Hah? Kawa lah nyuntan ilmu? Kada kawa. Amun harta, ayo ja. Tarai haja amun kada bakunci. Amun sapida motor kada bakunci, handak di anu, tatap kita dicuntan urang. Nah, jadi ini yang alasan nomor enam. Alasan nomor berikutnya, kemudian datang lagi yang ketujuh bertanya iya. Maka jawab Sayyidina Ali, ilmu afdal daripada harta, karena yang ampunya harta dihisab akan dia pada hari kiamat, dan yang ampunya ilmu dapat syafaat akan dia pada hari kiamat. Jadi lamun baisi harta jangan kada, aku bapasan nih. Nih aku surang bapasan. Bapasan surang nih lah, pokoknya tadahulu kaka mati. Pokoknya bila kita nih baisi harta, jangan kada manuntut ilmu. Baju tiga baisi sudah, baisi ngarannya tuh. Salawar empat baisi. Baisi sudah tuh ngarannya. Rumah baisi kita. Baisi jua ngarannya sudah tuh. Kemudian dalam rumah banyak pulang, ada lamari, ada TV, ada itu, ada ini, macam-macam di rumah. Jangan kada duduk di pengajian. Kenapa? Sebab karena semakin banyak baisi harta, semakin banyak hisabnya. Karena aku suah mendengar guru berceramah. Kemudian lagi aku suah belajar jua, nang kaya ini kalimatnya nah. Kapak baisi, guring di hutan, baju selambar, saraba selambar nah. Baju selambar, selawar selambar, guring di mana sampai di situ guring, artinya hatap langit bertilamkan bumi. Lalu meninggal. Kisahnya nih kapak, baisi kapak nih. Jadi kapak nih tadi pertanyaannya 3 hari 3 malam. Tuh kapak aja. Sauting kapak aja baisi 3 hari 3 malam. Pertanyaannya, sekarang bagaimana kalau kita baisi macam-macam? Kanapa gerang maka disuruh mengaji nih? Karena urang mengaji pertanyaannya kada banyak, sigi ndarai. Diamalkan kah kada kah ilmu? Itu ndarai pertanyaannya. Walau baisi harta saduniaan. Paham kalo Abu Semen? Banyak banar baisi aset, tapi di pengajian duduk tarus. Pertanyaan sabigi, diamalkan kah kada kah ilmu? Kadada lagi manakun kapak, jarum, gergaji, tukul, kada ditakuni Tuhan lagi. Pertanyaannya cuma satu, yaitu ilmu diamalkan kah kada kah ujar Tuhan. Mun kita maamalkan, tetap lagi, kadada lagi, aman tuh urusan. Nah, makanya ada ijazahan-ijazahan dalam agama Islam ini, amaliyah-amaliyah itu ada ijazahan tuh artinya pengakuran seorang guru kepada yang belajar. Jadi kita nih maamalkan ngini ada gurunya. Ini jadi pembela berataan kaina di akhirat. Di akhirat tuh ya dalam kuburan. Umpamanya kita maamalkan surat Yasin ada ijazahnya, kita maamalkan ayat kursi ada ijazahnya, kita maamalkan Fatihah ada ijazahnya, kita maamalkan selawat kamilah ada ijazahnya, kita maamalkan burdah ada ijazahnya, kita maamalkan dalail ada ijazahnya, kita maamalkan apa lagi? Anu nang berzanji ada ijazahnya malam itu kan. Nah, kami sudah pang bahari, cuma masih ai lagi mandatangi supaya mudahan ada nih keberkahan timbul. Nang dahulu umpamanya kurang berkahnya, mungkin tambah berkahnya. Kita pulang apa nang ngarannya basurban ada ijazahnya. Kita maandak sini ada ijazahnya. Kita mamasang baju nang dari mulai bawah mangancing ada ijazahnya. Kita mamasang baju nang dari kanan mulai ada ijazahnya. Kita mamasang tapih dari bawah ada ijazahnya. Kita duduk basila ada ijazahnya. Kita duduk batalimpuh ada ijazahnya. Belum kawa dapat. Nah, kemudian kita basalaman ada ijazahnya. Kita bapanca kaini ada ijazahnya. Bapaluk ada ijazahnya. Apalagi buhur ada ijazahnya tuh buhur. Anu, napa ngarannya nih? Dupa. Nah, kemudian lagi baminyak harum ada ijazahnya. Dan lain-lain. Jadi Tuhan tuh bila kita meninggal masuk kuburan nih, orang-orang yang maijazahakan ini membela akan kita, dibelanya. Karena ijazah itu kan kaini nah, umpamanya, nah, contoh lah, mungkin bubuhan pian ini kada paham mun kada dijelasakan secara contoh yang lain. Ujar Aci, ujar Ali, ujar Ali, amun handak kada pamatah parang, mun handak kada pamatah parang manabas, bila ada tatamu kayu, kaini manatak bamiring. Mun kaini manatak bisa patah. Ini Pak Haji leh. Aci Itap nih nang dilajari Ali. Oh, kaitu lih, ujar Aci Itap. Jadi Aci Itap bila tatamu kayu, tatak din kaini. Nah, bamiring. Kada mau kaini. Kaini terus mana kada taulih, parang patah. Lalu Aci Itap ni pulang malajari kanu Bus Yamin. Nah, Bus ai, amun manatak anu kaini. Jangan kaini lah. Apalagi puga parangnya, tambahnya hancap patah. Oh, ayuha, jar Bus Yamin. Bus Yamin pulang malajari Ruma. No Ruma, bila handak manatak kayu kaini. Malajari pulang Bus Amat, anu Bang Amat, manatak kayu kaini sama. Dari mula Ali kaini haja. Sampai ka Haji Gapar kaini haja, sampai ka Apri kaini haja, sampai ka Jami kaini haja, tarus kaitu sampai ka hari kiamat, tatap kaini. Nah, tatap kaini. Jadi ilmu ini dari mana maambil? Dari Ali, Alinya sudah lawas mati dah. Nah, jadi kaina terakhir umpamanya paling buncu sana Ijal. Ijal tatap kaini tatak. Sama, karena dipraktikkan oleh, nah, siapa kawan, kada tahu jua lah. Ada ngarannya, kawan nang sebelah tuh. Nah, jadi ujar Ijal, aku maambil ini dari kawan guruku, guruku sebelah, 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 sampai kepada Sayyidina Ali. Ali ini umpamanya anu nang pencetus ilmu pertama. Ilmu pertama tentang tatak manatak. Nah, jadi si Ijal ini maamalakan manatak kayu tu tadi supaya kada patah parang dari guru ka guru sampai ke urang yang pertama. Dan urang-urang ni akan bertanggung jawab dunia sampai ke akhirat kena. Tu kisah sanad tu mamadahakan. Itu kisah sanad tu kaya itu kisahnya. Dan pulang Ijal bila inya manatak kayu tu tadi kaya itu, lalu Ijal dapat pahala. Dapat pahala Ijal nih. Maka urang-urang ni dapat pahala jua berataan nang sampai ke Ali tadi. Dan pulang Ijal ini bila manatak kaya ini karena dapat pahala, Ijal rahatan manatak tu haja urang-urang ni tahu berataan. Tahu berataan nih. Ujar guruku seperti rantai. Bilanya rantai itu bergerak hujung, maka awalnya jua umpat bergerak. Bergerak jua. Nah, rantai inilah nang ngaran rantai ini, nang ngaran sanad ini tentu dari Tuhan. Bujur kada? Ilmu tu kan dari Tuhan. Ujar guru, bila kita ini mati, dua yang akan terjadi. Bila kita ini mati, dua yang diambil, yang diambil urang tuh, yang diwarisi itu dua. Harta diwari, tiga lah. Harta diwarisi oleh siapa? Harta diwarisi siapa? Urang lain. Keluarga. Ilmu kembali kepada Allah. Yang ketiga, badan diwarisi oleh cacing tanah. Ini kita kan nih. Bila kita sudah masuk ke dalam kuburan, maka tiga ini diwaris orang, diambil orang. Pertama, harta diwaris keluarga. Badan diwaris oleh dimakan cacing tanah. Ilmu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dibulikakan pulang ke ampunnya. Ilmu dibulikakan ke ampunnya. Asal dari Allah, kembali kepada Allah. Jadi seluruh ilmu agama, ilmu dunia, dunia langit, bumi dan segala isinya, baik alam jin, alam malaikat, alam binatang, alam manusia, itu semua kembali ilmunya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apabila kita ini memiliki akan ilmu, maka ilmu itu kembali lagi lawan Tuhan. Makanya bila urang basanad, berarti sanad ini sampai ka Tuhan. Han. Jadi ilmu tu dari Tuhan berataan. Itulah pengertian daripada sanad ijazah. Jadi amun urang nih baamal kada baijazah, kayapa, dari mana maambil, siapa yang bertanggung jawab? Ayo, siapa yang bertanggung jawab? Uumpatan, kada kawa. Uumpatan tu sama, uungulan sama to. Anjungan sama, baik lah anjungan tetap. Jadi baik lo urang anjungan. Pokoknya mun urang belajaran tu mesti mun hingkat ada sanad ijazah. La ilaha illallah. Imbah sembahyang tiga kali. Di mana ijazahnya? Ada ijazahnya. Sanadnya ada, sanad itu rantai tadi. Imbah tu kita baca pulang, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itu namanya Thariqat Idrisiyah. Thariqat Idrisiyah ini sakali mambaca sama dengan mambaca la ilaha illallah 72.000 kali. Kali ini la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sakali aja sama membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Ada sanadnya, ada sanadnya, ada ijazahnya. Ha, ijazah tu ngarannya. Terus urang basiwak, ada ijazahnya. Ada lo basiwak ijazahnya. Nah, jadi artinya mun kita basiwak ini, mun kita basanad ini ada pertanggungjawabannya. Jadi orang-orang yang mengijazahakan itu pasti kena bertanggung jawab dunia sampai dalam kubur, sampai kiamat, sampai kena bakumpul dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pasti. Makanya kita beisi apakah kada jadi khawatir. Mun urang tu sudah duduk di majelis ilmu, maka kada usah khawatir. Baisi harta kada usah khawatir, baisi apakah kada usah khawatir lagi. Karena kita sudah ada harapan tidak ditanya oleh Allah Ta'ala soal nang lain. Yang ditanya cuman satu, ilmu diamalkan ataukah kada. Itu aja suting. Daripada kita kada menuntut ilmu, pertanyaan banyak benar, Bos ai. Munyaan takuni urang. Anu, napa ngarannya nih? Di awak nih aja nah berputing pertanyaan Allah Ta'ala. Eh, kau dapat baju dari mana? Kau gunakan ke mana? Kau dapat tapih dari mana? Kau gunakan ke mana? Kau dapat baju kutang dari mana? Kau gunakan ke mana? Maka sauting tu ja jawaban nang pertanyaannya, jawabannya ngalih banar. Pertanyaannya banyak banar. Kau baisi salawar handap nang di dalam nang kaya ini nih. Ini salawar handap lo ngarannya nih nah. Salawar katuk. Kau dapat di mana? Kau gunakan ke mana? Kau baisi salawar katuk nang paling handap pulang. Kau dapat dari mana? Kemudian kau gunakan ke mana? Saawakan haja pertanyaannya sudah nang hampai kiamat. Sauting nang di awak nih haja nah. Anunya gara-gara kada mangaji tadi pang. Nah, jadi jangan koler. Jadi itu pang pasanku lah. Pasanku nang wahini, bukan yang terakhir. Yang terakhir berarti isuk mati. Jangan kada menuntut ilmu. Walaupun kita sudah banyak hibak habis ilmu, tetap kita duduk di pengajian. Makanya Sayyidina Ali ini, napa tadi jah? Ujar sidin, mun ilmu inya nang mamalihara kita, amunnya harta kita nang maharagu. Bujur banar nih, rasaakan ha nang sudah-sudah. Isi baju ja sabuting paling dua tiga kali makai lo kalo kita tapas. Nah, kita malihara, coba kada sing tapasan, mbah pakai buang, mbah pakai buang umpamanya. Nah, itu kada katukaran. Kemudian datang yang katujuh, bertanya ia, maka jawab Sayyidina Ali, ilmu afdal daripada harta, karena yang ampunya harta dihisab akan dia pada hari kiamat, dan yang ampunya ilmu disyafaat akan dia pada hari kiamat. Dapat pertolongan hari kiamat orang nang beilmu. Nang bisi harta maka malapah. Kemudian datang yang kedelapan belah, bertanya ia, maka jawab Sayyidina Ali, ilmu afdal daripada harta, karena harta binasa dengan lama masa, dan ilmu tiada binasa dengan demikian itu. Oh lah binasa ilmu. Urang beisi ilmu ni samakin tuha, samakin anu, samakin dewasa, ujar urang wahini. Amun beisi harta samakin tuha, samakin pikun. Samakin tuha, samakin pikun, samakin tuha, samakin pikun, samakin tuha, samakin pikun, mun beisi harta haja. Tapi amunnya beisi ilmu, samakin tuha, samakin hibat pamikirannya. Samakin dewasa tadi. Samakin hibat, artinya fa'tabiru ya ulil albab. Selalu maitibar. Mang beda rasanya. Dan tidak ada timbul penyesalan bagi orang yang menuntut ilmu, tidak ada penyesalan di hari tuha. Habibi itu urang soleh. Habibi. Lain Habib, Nabi itu lain, Habibie presiden kita. Ujar Habibie, seandainya disuruh pilih dan aku ni kembali kepada masa muda, mana pilih ilmu lawan aku ni belajar ilmu teknologi, aku jauh memilih ilmu agama, ujar sidin. Tapi sidin ni handak maninggal sudah. Memang kaya itu ai berataan bapandir. Tu Habibie tu lah, urangnya soleh Habibie tu. Di mana tahunya kita soleh, sidin itu sambahyang tahajud kada suah tatinggal. Kalah kita, kita karap takajut. Dua, Habibie kada suah tatinggal sambahyang, apa, puasa Senin Kamis. Kalah kita, kita Kamis sarapan pagi, Sanayan sarapan pagi jua. Senin Kamis puasa, sampai timbul perintah dari beliau, seluruh rakyatnya disuruh Senin Kamis bepuasa. Ujar Abah Guru Sompol, "Maaflah Presiden, aku kada kawa puasa Senin Kamis karena aku garing," jar sidin. Nah, Abah Guru Sompol kan garing, kada kawa puasa. Kecuali bulan puasa, nah itu kada kawa kada. Kaya apakah kejadiannya, wajib pang hukumnya. Nang sunat ini kan amun kita kada kawa, nah, badusa jadinya. Badusa nang sunat itu digawi amun kita ini kada kawa. Han, urang soleh di akhir umurnya napa nyambatnya? Aku mun disuruh pilih, suruh pilih ilmu agama daripada ilmu nang tentang dunia ngini. Kemudian datang yang kesembilan, bertanya ia, maka jawab Sayyidina Ali, ilmu afdal daripada harta, karena harta mengeraskan hati dan ilmu menerangkan hati. Bujur. Karas luka harta, harta aja karas, hati karas bila urang bisi ilmu. Tapi bilanya bisi harta, lembut ilmu. Pangarasan bila baisi harta nih. Pangarasan. Biasa nyaman diundang sidin tu. Sudah baisi macam-macam, ngalih banar diundang. Ha. Ngalih banar diundang wahini, jar urang belalah tarus. Napang banyak banar baisi harta, handak mana kawa, luar negeri kawa. Intinya bila inya banyak baisi harta, karas pahatian. Tapi bilanya beilmu, lambut pahatian. Makanya tadi ilmu ni jangan sampai dilepas. Nah, jangan sampai kita melepas ilmu. Kenapa tadi sebabnya? Karena mengeraskan hati orang baisi harta nih, karas pahatian. Itu nomor 9 tu lah. Kemudian nomor terakhir, ke-10. Nah, ini lagi imbah ni kalah ada orang Khawarij. Berkata ia, ilmu afdal atau harta kah? Maka jawab Sayyidina Ali, ilmu afdal daripada harta. Karena yang ampunya harta mendakwa akan ketuhanan sebab hartanya, dan yang ampunya ilmu mendakwa akan ke apa tuh? Kehambaan. Aku nih nukar anu, napa nya ngarannya, kulisit kah? Sumalam manukar kulisit sagan ulah jamban. Nukar nang Cina. Jadi jaku ngini berapa nyah? Ngini ja sekian, ngini sekian. Mbah tu disuruhnya pambantunya itu, nah, disuruhnya pambantunya, pambantunya tu lambat. Apa kau ni lambat-lambat? Jar kaya Tuhan. Menyenyarik. Iya nyah, iya nyah, iya nyah. Han, ya lo kata. Han, anu napa bamamai wani. Coba tarem kada baharta. Kawa lah nang pambantunya nang bamamai lawan bos, kada kawa. Ni ngarannya mendakwa kaya Tuhan. Nyaman banar nyuruh bila lambat sariki. Cubalah. Han, coba kalau beilmu tu. Biar baharta ha, kada mau mamamainya. Ada lagi dukter pembilahan ini. Dukter ini awan tamu, awan tamu, Bang Amat lah, awan tamu, bah, ngalih ai lagi, luar biasa lembutnya. Silakan, Bu, silakan, apa keluhan? Jinya keluhan pang takuninya. Kadada, apa yang handak disampaikan nikmat-nikmat yang ada dalam diri, kadada. Keluhan seberataan sampaiakannya. Jadi ujar kita ini, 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 ini. Oh iya, iya, kalau ini, ini ubatnya, ini, ini ubatnya, ini, ini, ini ubatnya. Kaya tadi kami, lembut banar inya. Cuma kada tahu pang nang di sana tu kayapa, kok semua pemilihan suah mendengar. Nah, jadi lawan pasien, kanapa inya lembut lawan pasien, menghambakan diri lawan pasien? Karena pasien ini pacangan memberi duit. Bujur kah kada kah? Ada lah orang beubat parai. Betakun nih, ada lah orang beubat parai, adakah? Adakah orang beubat parai? Mun ada, aku tulak. Umpamanya mencabut gigi, sudah takur awak, gigi hilang, bayar pulang. Adakah parai? Kadada parai. Sampai hari ini aku tidak mendengar habar dokter parai. Artinya parai bayar. Kadada. Inya menghambakan dirinya lawan si pasien karena pasien ini Tuhan. Pacang memberi duit nih. Lembut banar. Sakali lawan karyawannya, seluruh nama-nama yang ada di kebun binatang keluar. Karena apa maka karyawannya itu kebun binatang keluar? Karena inya nang manggajih, inya nang kaluko nang mangalurakan duit. Han, ini pang maka mandakwa diri sebagai Tuhan nih. Makanya jangan sampai ada perubahan bagi kita beharta kah kada kah. Urang beilmu kan kaitu. Urang beilmu tu mau beharta, mau kada, mau sehat, mau sakit, podo ai jar urang Jawa. Ujar urang nang bubuhan nang Jawa Sunda, Jawa apa nih, Jawa Tengah, sami mawon. Sama haja, kada beubah-ubah. Kada beubah tadi pang. Bila beisi ilmu ni kan nyaman maamalkan. Tidak, jangan sampai ada perubahan bagi orang yang memiliki, karena barang yang kita miliki ini dititipi, bukan kita ini memiliki. Kita beisi nyawa haja sekalipun dititipi Allah Ta'ala, kapan-kapan bisa diambil oleh Allah Ta'ala, nang kaya bininya Bang Satan itu deh. Coba pikir, mauit pinang, kasusuban, langsung garing, meninggal. Kasusuban darai, kan kasusuban. Cuma ada pang gejalanya darah gula. Jadi amun ada urang beisi darah gula, jangan sampai kasusuban, Min ai. Nyawa milik siapa? Milik Allah Ta'ala lo kok. Jadi jangan ada perubahan. Kita, mun urang menyangka kita, terserahlah urang. Kita berprasangka baik aja lawan urang. Ada loko dalam kitab Hidayatus Salikin karangan sidin ni jua. Kayapa caranya kita nih supaya lebih hina daripada orang lain? Melihat orang bodoh, melihat orang alim, melihat orang sugih, melihat orang apa, melihat orang kafir, melihat kakanakan. Itu kayapa caranya supaya kita ini lebih hina daripada mereka itu? Ada caranya di dalam kitab Hidayatus Salikin. Karangan Syekh Abdul Samad Palembang jua, sama pada Imam Ghazali. Imam Ghazali ini hati tu pang nang diurus. Jarang sidin ini maurus nang di luar, nang di dalam nang diurus sidin karena hidin suah kana jua. Sidin suah kana jua, maka hidin urusan dalam haja. Kalau di Banjar, nang maurus urusan dalam ni Syekh Saman Mulia, dangsanak dari umanya Abah Guru Sekumpul. Saman Mulia toh. Nah, itu urusan dalam. Urusan dalam itu artinya urusan tasawuf. Kalau urusan hadis tafsir itu Sya'rani Arif urangnya, guru Abah Sekumpul jua. Nah, terus lagi urusan apakah lagi ada tuh nya spesialis jadin. Spesialisnya ada ilmu ini, ilmu tasawuf ini, ilmu fikih ini, ilmu tauhid ini, nang ahlinya. Mun kita ni kada ahli, kita ni sama-sama membaca aja dalam kitab. Ada spesialis ilmu dalam. Aku bercerita sedikit, nah, sedikit jadi am cerita. Nah. Kisah Saman Mulia, karena ini haul beliau, bulan dari haul beliau. Dan kita mudah-mudahan kita dapat berkat hidin. Hidin ini sakulah Darussalam tamat. Imbah tu sakulah pulang di Saudi, di Makkah. Berapa tahun? 18 tahun di Makkah. 18 tahun. Lalu bulik dari Makkah, tulak urang bahaul. Nang kaya kita malam tadi Haji Gapar kan, urang bahaul lo leh. Nah, bahaul, tulak bahaul. Jadi setelah selesai, sebelum batahlil, mana nang dari Makkah jar. Mana nang dari Makkah nang 18 tahun, ujar urang kampung. Ya urang kampung jar kaya itu, inya barang ai pandir. Pimpin tahlil. Sidin itu menurut kisah lah, aku kada tahu jua. Mun bajalan, kada suah ja melihat langit. Saman Mulia ni kada suah melihat langit. Tungak kaya ini kada suah hidin. Ini kaya ini pang. Tunduk sidin. Tunduk pang sidin. Amun hidin baanu, anu ja sidin nang lain haja. Nang tuha-tuha kan banyak guru-guru tuha di zaman itu tuh. Abah Sekumpul belum hidup, belum lahir lagi. Belum lagi lahir. Jadi salah batahlil ai urang. Sudah selesai batahlil. Nah, jadi sudah selesai batahlil nih, jar urang kampung nih. Sudah selesai batahlil. Anu ja doa haul barang nang 18 tahun di Makkah nih. Sidin tunduk pang. Ayo ja. Sidin. Abah sidin ada Mulia, Mulia tu abah sidin. Muhammad Saman ini ya nang paman Abah Sekumpul, abahnya Mulia, makanya Saman Mulia. Amun nang di Madinah tu Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Tu urang kampung menyambat Wali Saman. Amun ini Wali Saman jua, ini Saman Mulia. Nah, itu nang Saman nang di Madinah lain. Bedakan lah, bedakan kalau sama kena. Saman Mulia, paman Abah Sekumpul. Kalau Wali Saman itu nang di Madinah tu Al Hasani. Kalau Guru Saman tu anu Al Idrus. Artinya turunan dari Sayyidina Husin. Sudah. Ada li kitab Barzanji jar hidin. Ya kan doa haul tu udah berjanji lah kubahri. Nah, tahun-tahun berapa tuh leh? Kira-kira tuh tahun 60-an lah tuh. 60, 70, kita kadidaan kayaknya berataan sini lagi. Adalah kita berzanji. Jadi ujar urang kampung, umai kada hafal lawasnya di Makkah. Tanai sidin. Anu aja nang lain aja, betul aja. Kada hafal. Paidah sakulah kalawasan. Tunduk pang sidin. Tunduk. Jadi sama kaya itu, pasti gambarnya kaya ini pang sidin aja. Lalu bulikan, imbah makanan. Bulikan nangis abah sidin nang ngaran mulia tu. Nak, jar, ikam di Makkah napa diulah? 18 tahun kada hafal kah jar sidin anu, nang doa haul. Tunduk kaya ini pang, Guru Saman tu, kasusupanan ni mulia, anak dikaitukan urang. Kita kada taha lagi tu. Jadi limping sagu tu pang sudah, mun dikaitukan urang. Tu aku tu lah, tahu am ikam lah. Nah, aku kaitu dipadahakan urang anakku ulah limping sagu. Tahu am ikam, aku kada tahu. Sabar kah kada kah? Kalawasan di Makkah napa diulah nang doa haul kada hafal jar urang. Ya sementapau sudah. Hidin ni handak menjawab kasar, durhaka. Handak kada dijawab, durhaka jua. Jadi kaya apa caranya supaya kawitan ni jangan sampai tersinggung? Lalu sidin, anu, bah ai, ulun tadi kan cuman batakun, anu, adakah kita berzanji? Ulun batakun, adakah kita berzanji? Urang kampung kalawasan di Makkah 18 tahun kada hafal. Artinya bacari kitab salang. Hidin kan cuman bertanya, adakah kita berzanji? Kan kaitu. Kadida sidin madah aku kada hafal, kadida kan? Lalu baunggut abahnya, paham ai dah. Paham sudah, urang alim pahamnya. Napa artinya? Artinya mun urang mancari kitab tu handak jangan sampai katahuan urang kaahlian saurang neh. Paham lo kata, amun badoa, Allahumma ja'alna ya maulana li alaika zikirin, begegetar ha pulang tangan, gigintip ha pulang mata, fasih ha pulang suara, itu kita nang kaitu, bah, dipadahakan urang banar, harat tadi ja. Amun bakitab kan kada katahuan urang ilmu tu, jar urang biasa haja hidin tuh. Tawadu. Jadi jar guru nang paling tawadu tu ya Guru Saman. Guru Saman Mulia tu paling tawadu guru sudah, guru Abah Sekumpul tuh. Perguruan Abah Sekumpul sekaligus paman beliau. Nah, jadi mulai saat itu sampai berikut, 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 kada dipakai urang di kampung. Pikir kada dipakai urang. Nyaman kada? Kada dipakai urang. Nyaman banar, mun menurut aku. Pengantin kada diundang urang. Kalaupun diundang urang, tukang makan haja, nyaman kada? Bila ada urang kematian, kada disuruh urang mandii, nyaman kada? Nyaman. Handak cungkung haja kada bungung niur nah. Kada jadi soal kan? Kada dipakai urang, nyaman kada? Nyaman. Kita ndara kada tahu. Nang ngalih itu tuh, nang di masigit tuh ngalih banar. Para bapak-bapak, ya ngalih banar sudah tuh, pakai urang pang. Apalagi mun kita bakahandak dipakai. Tambah lagi ngalihnya. Dipakai urang arai, kada dipakai urang sarik. Bujur lo kau, Pak Ji, leh. Nah. Jadi Guru Saman di mana haja kada dipakai urang. Di bidang apa sampai doa selamat aja kada dipakai urang Guru Saman. Sadih ai nang kawitan, anak kada dipakai urang kan, tapi kada apa-apa aja sidin. Artinya sidin jawabannya, berarti anakku ni menyembunyikan ilmu. Kada handak manampaiakan kaharatan saurang tu, kada handak. Han. Maaf kata lah, maaf kata pang. Jauh banar zaman now ni jauh banar. Sikit haja bisa hudah bacaramah. Sikit banar ai bisa hanyar. Dan pandirannya pulang mun ada nang bisa, nang baku, nang baku sambatnya. Ibu bisa ya komunikasi, Bu, jar. Nang dipandiri urang nang kada suah sakulah SR bahari. Komunikasi mana tahu, pian bisa kah bapandiran, kan pas jua pandirannya. Komunikasi, tahu sidin, sidin nasi. Nini itu kada suah sakulah. Kada suah tu nini sakulah. Mandangar bapandir anak cucu. Ujar cucu, "Bagus celana kamu ni ya," jar. Jadi, "Iya ja. Kaya kan beli celana ini kemarin di pasar," ujar cucu nih. "Uh," ujar nini, "asanku nang ngaran celana tu dapat dimakan. Sakali aku mandangar cucu sasamaan pada inya bapandir, rupanya celana tu artinya cawai." Urang bahari manyambat celana tu cawai. Han, ngini nang dipandiri pakai bahasa baku leh. Ini kan artinya, bah, mun hingkat dihabisakan ilmu nang harat-harat tu dikeluarkan. Yo danau jar di kampung. Bah, yes ni ai jar. Hanyar sabulan belajar bahasa Arab, min aina antum ne jar. Tatap ai bahasa saurang ni nya. Aduh, urang kaya ini kita kada kawa kita maanukan zaman now tu lah. Jadi kita nih artinya di mana lubuk di situ, di mana langit dijunjung, di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Kaya itu haja sudah. Kaya itu haja sudah. Kada payah-payah. Mun ibarat ikam tu belanja, mantai kena tambilan, berapa sauting nih to? Paham ai Cinanya. Berapa satu, Bu? Jar. Kada sarana nang kaya itu. Biasa surang tu, inya kada ngarti. Hah? Inya namanya hah berat, ya berapa satu kan kaya itu. Tambilahan ni mangarti ya bahasa Banjar karena Tambilahan ni dikuasai oleh Banjar bahasanya. Sungai Luar tu Cina aja bisa bahasa Banjar. Sampai di Makkah wahini bisa bahasa Banjar. Han. Aku di Madinah tu dahulu bahasa Banjar. Dari mana, dari mana kamu jar. Jadi jar kita karena kita kada tapi tahu di sini belum lokasinya, ana min Indonesian. Oh, kamu Indonesia ya? Di Indonesia tu di mana? Di Banjar kah atau di Jawa? Di Banjar. Oh, jar urang Banjar banyak di sini. Sampai beisi kampung di sini Banjar. Iya lih, Pak. Hiih jar. Waduh, ujar, jaku kaini rupanya. Han, sampai ka Makkah bahasa Banjar. Jadi kada usah khawatir, kada usah khawatir. Soal bahasa ni kada usah khawatir. Kalau kan bahasa kursus. Anu, my from, kada usah. Min aina antum, kada usah. Kalau mau pas handak ka Makkah aja belajar dulu bahasa Arab, kada sarana ah. Mahadang bisa bahasa Arab ngalih. Tuh mahapali. Urang disuruh mahapali doanya, mahapali bahasa kaliling, napa bahasa Arabnya lih jar. Ujar kawan haul jar. Ai haul tu kaliling artinya. Hiih jar. Pesanku haul-haul tu jar sarajin membaca la ilaha illallah han haul. Jadi kan urang batakun, haul-haul berarti keliling Ka'bah kan, kaya itu lapah banar, bagus membaca doa aja. Tawadu banar baliau ni tadi. Nah, lalu hidin gawian napa? Gawian Wali Saman tu lagi bujang maunjun, Pak Haji Gapar ai. Nah, kamana-mana maunjun pang sidin. Unjun, tapi maunjuni sumur umum. Amun kakanakan wahini tahu inya sumur kawan unjuninya. Aduh, kacau. Unjun pang gawian, sadih ai kawitan melihat anak kan maunjun ja gawian. Kaina bila urang di Masjid Agung Martapura ada Al-Karamah tuh, Masjid Al-Karamah, mudahan ikam sampai berataan ke situ. Jadi ja bila imbah magrib ni urang pangajian, kita jua nih pangajian. Sidin kada mau ja bulik dari masigit tu, kada mau bulik, mandangarakan jua nah. Mandangarakan dari awal sampai imbah kada begerak. Nah, tunduk sidin. Bila wallahu alam badua, hanyar sidin bapuat. Padahal alim banar urangnya, Guru Saman neh. Saking tawadunya tu nah, urangnya alim. Nang baceramah tu ja kada alim kaya sidin kada, tapi hidin tetap mendengarkan. Sampai akhirnya hidin ini dibari mandat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mulai saat itulah buka pangajian. Lawas jaraknya. Sudah dapat izin dari hadrat Rasul, "Oh Saman, kau buka haja kitab lagi, kau maajar." Hanyar hidin maajar. Nabi nang menyuruh. Mun kita guru haja kada nyuruh. Apalagi Nabi. Disuruh Nabi ai, tapi ngarannya ndir ai Muhammad. Nah, tu Guru Saman sebahagian daripada cerita beliau lah. Tawaduknya tu sidin. Randah hati pulang. Jadi kita kada kawa manuruti nang di beberapa triliun katawaduan sidin tu, barang ai kita sauting manuruti. Jangan nang handak baaku tarus. Napa garang tadi Sayyidina Ali nih kisahnya? Ujar sidin tadi nang terakhir tadi lah. Napa? Nomor 10 nih. Yang mempunyai harta didakwa ketuhanan sabab harta, dan yang mempunyai ilmu mendakwa akan hamba. Kedudukan kita ini sama-sama pada hamba. Nah, jangan nyaring suara mantangan tinggi. Biasa bos lawan anak buah nyaring, nyaring tarus bos to. Tapi lain sampian, pian kan ampih jadi bos sudah, mantan bos saja. Nah, lambatan. Nah, itu hati-hati banar, jangan kaya itu, sama ai jua. Cuma kita diberi anugerah oleh Allah Ta'ala, kawa urang bagawi di wadah kita, kaya itu aja, jangan kita bakakasaran. Sebab untung jua kan kita beisi urang miskin, mun kadada urang miskin, siapa nang tukang bantu kita? Kata Sayyidina Ali nih, sudah habis, jikalau bertanya mereka itu akan daku pada masalah ini, niscaya aku jawab dengan jawaban yang berlain-lain selama hidupku. Maka datang mereka itu masuk Islam sakaliannya, si urang kafir nih. Ujar Ali, sampai kiamat urang tuh batakun, kawa, insya Allah aku jawab ja. Lain tarus jawabannya. Apalagi mun 10 ha batakun. Ha, sampai kiamat, ujar hidin, seumur hidup kalo tete. Urang batakun, ilmu kah afdal, harta kah? Tatap jawabanku jadi afdal ilmu. Alasannya belain berataan, sampai kiamat aku menjawabakan. Sampai mati, lain tarus jawabannya. Saking alim, makanya Nabi mengatakan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha." Aku ini gudang ilmu, pintunya Ali. Jadi mun handak batanya tuh Ali dahulu, sahabat dahulu. Nah, berarti alim banar, luar biasa. Dahulu kan ada si sahabat batanya Umar, iyaunya Ali jua, masuk Islam jua. Nah, jadi Khawarij ini kan urang kafir nih. Jadi masuk Islam sabab mengakui akan kehebatannya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dan pendeta yang balima ni jua mengakui kehebatannya Sayyidina Ali. Kadang kita nih soal-soal agama memang paham. Cuman begitu ditanya orang hal-hal aneh, bisa kita kada jawab, bisa kada dapat jawab. Contoh kaya ini nah lah. Bos dulu, aku takon nih. Ini bujur nih batakon, tolong jawab, bila kada bisa jawab, ranai aja. Bisa toh. Sebutkan lima yang tidak dilahirkan oleh ibu dan abah. Lima. Satu, napa, Bos? Kada tahu. Ikam napa, Rumah? Sebutkan lima macam manusia dan makhluk yang tidak dilahirkan oleh ibu dan abah. Baimam, bamama kada, baabah kada. Sebutkan seting diam. Makasih. Saya dapat. Urusan. Pak Haji Gapar. Ini soal agama nih. Ya, gampang. Nabi Adam. Nah, Adam. Yang dua. Terus nih sampai lima sabutakan. Nabi Adam bamama kada, baabah kada, bujur kada? Ih, ya aku bisa yang kaya itu aja, jujur sampean. Oh, ya aku jua aja. Tapi tadi kada tahu. Nabi Adam nomor dua siapa? Nah. Nah, ini kan soal agama nih. Soal agama. Kadang kita rukun sembahyang tahu. Apalagi pembatal sembahyang tahu, sunnah sembahyang tahu, makruh sembahyang tahu, haram sembahyang tahu. Sakali takuni urang nang lain pada itu kada tahu lagi. Ali itu apa aja tahu. Ngapakah takuni urang, asal masih dunia dan isinya tahu aja sidin. Soal dunia kah, soal akhirat kah, tahu aja sidin. Nah, nomor dua, nang kada dilahirkan oleh ibu dan abah, onta Nabi Saleh. Tiga, biri-biri milik Nabi Ibrahim. Ngalih jeli, dasar ngalih ja, dasar ngalih. Dasar ngalih jua, kada kawa ai. Biri-biri kan Ismail nah, tiga ayat ganti Tuhan, nang biri-biri tiba-tiba, bamama lainnya kada, langsung ada cuma kun fayakun. Nyembelih sidin, kemudian lagi ular, ular napa? Nang dijadikan Allah Ta'ala melewati tongkat Nabi Musa. Begitu diandak tongkat, langsung jadi ular. Adalah mamanya, adalah abahnya, didal kok. Kan kadada. Nah, itu kan soal agama berataan tuh. Nah, Ali ini apanya aja dia dapat jawab. Umar bin Khattab tetap menyerahkan lawan Sayyidina Ali. Hebat Sayyidina Ali itulah. Makanya kita mudahan dapat berkat sidin tadi. Kemudian selanjutnya, وقال صلى الله عليه وسلم، من انتقل ليتعلم علما غفر له قبل أن يخطو. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berpindah karena belajar ilmu, yakni ilmu syar'i, diampuni baginya dahulu daripada bahwa melangkah ia daripada tempatnya, yakni jika menghendaki dengan belajar itu bagi wajhullah, ini karena Allah Ta'ala. Belum melangkah lagi, Bang Anto ai, sudah dihapus Allah Ta'ala dosa. Pikir ha, siapa kada hendak? Kita hanyar pengajian kaya malam nih, hiih ja. Tapi siap dah baju. Balum melangkah, diampuni Allah Ta'ala dosa sudah. Apalagi amun sudah melangkah. Nah, dua, tiga, empat, lima, dan seterusnya. Handak nih deh, hanyar diampuni Allah Ta'ala sudah. Jadi jar mun handak melihat urang tawadu, mengaji itu pang sudah. Urang mengaji ini tawadu berataan, kada nang kada tawadunya, kada kawa. Karena urang sombong kada kawa inya mengaji. Kaya apa buktinya aja? Yuk kita tulakan, aku asa aur lagi nih, sombong lo kok. Aur karena harta. Bila aur tuh pasti harta urusannya. Ka pengajian kah jar kawan, kakaina ai jar. Sombong tuh artinya, sombong itu tidak mau menerima kebenaran kecuali uzur syar'i ha. Uzur syar'i garing. Nah, itu uzur syar'i ngarannya. Syara memang kada kawa mencarikan alasan lagi kalau sudah garing. Pokoknya alasan di pengajian ini hanya orang yang memiliki sifat sombong lah, walau hanya sedikit, kada kawa inya duduk di pengajian. Tapi lembut kata-katanya guru ai jar. Walaupun lembut kata-katanya, tetap sombong. Nya sombong tuh tidak mesti kasar, bisa kada sombong. Kalian apabila melanggar peraturan maka digondol. Ujar guru di pesantren nih, sombong lih ninto? Kada. Ini maancam bener ai supaya urang nih kada anu, kada wani melanggar peraturan. Siapa yang rambutnya panjang maka dikeluarkan dari pondok. Kasar memang suaranya, tapi orangnya mendidik. Nah, makanya babinian diberi Allah Ta'ala berasal dari Hawa. Nang Hawa nih kada baabah bamama jua tadi kan? Ada lah abahnya? Tidak. Ada lah mamanya? Kadada jua. Ada Siti Hawa? Ada kok. Hawa. Nah, tongkap untung kok. Adam berenai to. Jadi mun jadi lalakian jangan banyak pander. Hawa pandir tarus. Karena tak kada kawa, kada, inya guring deh, nang kawa guring gin inya maigau. Kenapa hikmahnya bebinian itu maka suaranya dan pandirnya banyak? Karena inya itu lit, apa ngarannya tuh? Lit ta'dib, untuk memberikan adab, untuk memberikan pengajaran. Nya bibinian nih pang nang bisa memberi pengajaran yang terbanyak kepada anak-anaknya. Jangan, jangan, ujar mamanya baucap. Mande lagi, ujar mamanya. Mande anak tuh. Bila kada kawa, bila sekali itu kada dihirani anaknya. Dari tadi sudah aku ngomong jangan lambat mandi, tetap dia tak mandi. Akhirnya mandi anak. Sudah mandi kada gosoknya pulang gigi. Gigi tak begosok pulang, pandir tarus inya. Coba abahnya, yang penting mandi nak ai jar. Nah, kada banyak bunyi aja kada. Ayungannya kada begusuk, kada selawar. Baju kada begusuk. Anak siapa? Kurisaan ni jurang. Tu pang jar, umanya kadada lagi, meninggal hari itu. Mun umanya masih hidup, harapi pakaian. Karena nyam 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 nyam. Itu jadi bibinian itu harus banyak pander. Kisahnya. Itu hikmahnya. Bibinian kenapa maka harus beranai jua? Amun lalakian ini sama banyak pandir, kada kawa begawian lagi, harus pandir ha. Kan tugas lalakian itu kan mencari nafkah, bapandir. Rahatan begawi bapandir, beranai pulang dudukan berukuan bapandir 2-3 jam. Nah, hari-hari. Nah, jadi belum lagi melangkah kaki sudah dihapus Allah Ta'ala dosanya tadi. Barang siapa berpindah karena belajar ilmu, yakni ilmu syariat, diampuni baginya dahulu daripada bahwa melangkah ia daripada tempatnya, yakni jika menghendaki dengan belajar itu bagi wajhullah Ta'ala. Dan nah, kita ini selalu diberi inayah, taufik, hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu kawa hadir di pengajian. Pengajian di mana kah? Banyak aja pengajian kita di sini nih, banyak pengajian, kada tunggal di Pulau Palas aja pang. Banyak banar pengajian. Wallahu alam. Kita pindah ke tengah. Halaman 31, ingat lah. Sedikit aja yang di sini nah. Halaman 107. Bismillahirrahmanirrahim. Judul berikutnya adalah sembahyang sunnatul wudu lagi leh. Nah, sunat wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun sembahyang dua rakaat pada ketika masuk ke dalam rumah. Adapun sembahyang sunat wudu itu maka yaitu dua rakaat kemudian daripada mengambil air sembahyang. Jadi sesudah wudu ini kita sunat sembahyang. Namanya sembahyang sunatul wudu. Tolong, Le, ambilakan, Le, nang buku aku tu, Le, Imdad tu, Le. Aku mencariakan situ sini kadada. Situ ada niatnya. Ayat-ayatnya sunat wudu. Asal berwudu haja. Imbah baudu sembahyang, imbah baudu sembahyang, hukumnya sunat. Sini ada abah nih manulisakan sudah Imdad nih. Sembahyang sunat wudu. Cari pahrisatnya dahulu, daftar isinya lah, supaya ancap. Kitab sidin ni daftar isinya di muka, di hadapan, di mulaan. Amun nang wahini di belakang sana daftar isinya. Sembahyang duha, sembahyang sunat wudu. Sini sembahyang wudu pertama. Sembahyang taubat ada, sembahyang sunat subuh ada. Sembahyang sunat duanya 234. 234 kam ada beisi, cari surang kena di rumah. 234. Nah, usallinya lah, usalli sunnatal wudu rakaataini lillahi ta'ala. Dalam hati sahajaku sembahyang sunat wudu dua rakaat karena Allah Ta'ala. Imbah tu langsung membaca surat Al-Fatihah. Imbah surat Al-Fatihah baca surah Al-Kafirun. Nah, di rakaat yang pertama. Di rakaat yang kedua, sesudah Fatihah, surah Al-Ikhlas, yaitu Qul huwallahu ahad, hafal berataan. Sesudah salam membaca doa, Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah 10 kali. Mun dibahasaakan ke kita, ya Allah ya Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada sempit kehidupan dunia dan sempit kehidupan di hari kiamat. Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Amun kada bisa, kada hafal ininya, berdoa seorang aja dalam di hati, ya Allah, lindungi ulun dari sempit dunia dan sempit di hari kiamat. 10 kali bacanya. Halaman 235. Nah, di sini hanya papadahnya aja nang ada. Papadahnya. Nah, maksudnya tuh kelebihan-kelebihan sunat wudu. Jadi imbah sembahyang sunat, imbah baudu sunat sembahyang. Baik di rumah atau di masjid. Jadi kalau kita masuk ke masjid, nang apa didahuluakan dahulu? Sembahyang tahiyatul masjid kah, sembahyang sunat wudu kah? Berarti nang didahuluakan sembahyang sunat tahiyatul masjid. Imbah tu hanyar sembahyang sunat wudu. Karena susunannya kayak itu kan di sini. Nah, coba kita baca dahulu. Anu, sembahyang sunat wudu nih. Sembahyang sunat wudu. Mana ya tadi? Hilang. Yaitu dua rakaat, kemudian daripada mengambil air sembahyang, artinya imbah baudu langsung sembahyang. Nabi bersabda, "Dakhaltul jannah, faraitu Bilalan fiha, faqultu li Bilalin, bima sabaqtani?" Faqal Bilalu, "La a'rifu syai'an illa anni la uhdisu wudu'an illa usalli aqibahu rak'atain." Masuk aku ke dalam surga, ujar Rasulullah, maka melihat aku akan Bilal di dalamnya. Maka aku kata bagi Bilal, artinya Nabi batakun, "Dengan apa engkau mendahulukan akan daku kepada surga?" Artinya, kenapa ikam maka tadahulu pada aku, Bilal, bedahulu masuk surga? Maka dijawab oleh Bilal, "Tiada hamba tahu akan sesuatu melainkan bahwa tiada hadas kemudian. Maka hamba ambil air sembahyang, melainkan hamba sembahyangkan kemudian daripadanya dua rakaat." Nabi ini kan masuk surga sebelum mati. Beliau sebelum wafat tuh sudah masuk surga. Jadi tahu berataan sidin nang bakalan masuk surga tuh, tahu berataan. Maaf kata bang lah, Nabi itu tahu berataan nang bakalan masuk surga nih. Tahu dah umatnya ini, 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 tahu berataan. Mungkin di antara kita nih ada masuk, mudahan ai masuk berataan. Jangan sebagian sarik ikam kena. Tatinggal Ali, Nabi di dunia nikmat Ali. Nah, sarik Ali. Ya, pananahunya aja Ali, aku aja ikam aja suruh tamu Nabi. Nabi itu berataan waktu masuk surga tuh tahu umatnya dan masuk surga dan tahu pulang nang masuk neraka. Nah, surga yang ini kena sudah lama di neraka, hanyar masuk surga, tahu jua Nabi Muhammad tuh sudah. Karena dunia ini mun wali kaya hintalo, amunnya Nabi lebih pada hintalo lagi, mungkin kan puyuh-puyuh bilang kali. Nah, puyuh kelihatan berataan dunia akhirat surga neraka tahu sidin. Masuk surga Rasulullah. Sekali dalam surga tuh ada Sayyidina Bilal. Ujar Sayyidina Nabi, ujar Nabi, "U Bilal, kenapa ikam maka ada bedahulu surga dahulu pada aku?" Ujar Bilal, "Aku kada tahu jua ya Rasulullah, kenapa aku nih bedahulu pada pian masuk surga. Cuman ulun nih kaya ini haja nah, ulun kada suah batal wudu, artinya bila ulun batal baudu pulang, bila batal baudu pulang, sembahyang dua rakaat, bila batal baudu pulang sembahyang dua rakaat." Kaya itu pang gawian Bilal bin Rabah tuh. Bilal bin Rabah tuh orangnya tinggi, kurus, mbah tu pulang hirang, muha kada baik, tapi suaranya Melabihi intan dan permata. Suaranya hangkui pulang sampai 14 kilo perjalanan. Di TV, di YouTube tuh ada kulihat nang menunuruti Bilal. Allah, jadi leh. Ada saja menunuruti, tapi lain tuh Bilal. Tuh ulahan nang pengarannya nih. Orang nang beulah video tapi bukan aslinya, apa ngarannya? Hah? Nah, pabi ai. Hah? AI. Nah, AI ngarannya lah, AI. Nah, AI itu kan beulah video tanpa aslinya, bisa diulah-ulah. Nah, jadi berkat inilah jar Sayyidina Bilal sembahyang sunat wudu nih. Sembahyang sunat wudu. Artinya imbah baudu kan, kita imbah baudu, nah, selesai baudu langsung berdoa, Allahu apa doanya itu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadikas salihin. Ujar nang abah dahulu mengisahkan sebelum menyapu baca ya Jamil, ya Jamil, ya Jamil tiga kali. Tiupakan ka tangan langsung walhamdulillahi rabbil alamin. Itu ja awit muda dan ganteng belahan orang lakian, munnya bibinian bungas. Kada apa, tiga kali. Amun handak lagi lebih, tambahi lagi jasin 11. Nah, jadi ini ngarannya amalan awet muda ya. Pokoknya kita ini 70 dah umur, palihat urangnya 17. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni min ibadikas salihin. Baca ya Jamil, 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 Jamil, ya Jamil, ya Jamil. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jamil itu kan artinya bungas. Nama Tuhan. Nah, tiga atau 11 awet muda. Kita ini kan katuju banar dipadahakan orang anum, masih ikam ini lihatannya aja. Aku ke rumah Sahrija semalam bertemu para habaib. Jadi anum masih li arai aku dah. Arai banar aku dipadahakan orang anum han sambat tuha. Nang menyambat nih Habibnya anum orangnya, paling am 30-an labih. Di mana Bib pian melihat aku nih tuha anum, rambut ja belum putih, hidin hibak keduhuban. Mai cokosanku muha aku tadi anum. Hanya rambut banar ya kada putih. Anu berarti kan masih ada lagi nang lain nang tuha melihat. Napa amalan ja nah, jaku rahasia ilahi amalan. Han bagus lo kata ya Jamil tadi. Dan ini bagus jua dibaca 100 kali dalam sehari. Ya Jamil, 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 ya Jamil. Bagus tuh diamalkan 100 kali sehari. Jadi kita kada usah betukun soal ini. Binian kah, lakian kah. Jangan nah, tak hantamnya sini. Kadang tak sini. Apa ngarannya? Han, handak mati kena keluar toh. Jadi orang mati jadi hantu ini kena bila inya dikuburakan, bila sanja berasap. Jar guruku dahulu ada halilipan, ada kala nang keluar. Tu ja kaina inya menyerupai lawan si mayat, siapa nang menyambati ngintulah yang didatanginya. Umpamanya alih menyambati, arwah tu ikam ja beisi anu amalan ja. Amalan dukun bahari tu besusuk, datanginya kau. Nya siapa nang menyambati menguyai inya itu datanginya. Maka jangan bekukuya orang kalau ku banar aja datanginya. Buka pintunya, ya. Saya datang. Ki, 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 ki. Kuyang bahari. Makanya guring harus bakalambu ja supaya kuyang tu kada masuk. Tahu lah bacaannya. Nang ada lo dalam YouTube tu ada lo leh. Abah tu madahakan kada kawa di Allahu la ini, ini sako. Karena kita kada hafal lagi pas datang kuyang ne. Kada hafal lagi Allahu la. Cuma mun ajaran Guru Sekumpul tu mun pamandian ja hidin itu wajib beisi ilmu nang mati jadi hantu ne supaya hancur hantunya. Napa bacaannya neh? Dap, dip, dap, dup, dam leh. Apa lagi? Mal, lai. Ming kulli mati. Ah, alif atau hamzah, ah, mati. Innaka mayyitun. Wa innahum, wa innahu mayyitun. Kalau kada salah kayak itulah. Bibarkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hancur aja kisahnya amun hafal. Amun ingat bacaan nintu pada ketika datangi hantu. Kadang pas didatangi gelitiran, aku ja jangankan orang hidup, Jangankan urang, napa ngarannya nih? Jangankan urang mati, nang hidup aja aku kada takutan jar, jar pamandian. Ujar pamandian, jangankan urang mati, urang hidup aja aku kada takutan. Baya mandi mayit nih pang batatakutanan jar. Dangar ai urang bahari kan katuju menggayai urang, menggawi urang katuju jua sampai urang benikahan kan dibungkamnya. Urang bahari katuju bagawi, nya kurang gawian bahari napa. Lalu bahari ini rumah urang pamandian itu kan banyak buntus. Jadi mayit ini diandaknya di tangan tu nah, taliinya dari bawah. Taliinya pakai kayu dari bawah. Pas masuk pamandian nih, nah aja juculnya dari bawah. Bukah pamandian. An, bapadah teh jangankan urang hidup jar. Jangankan urang mati, urang hidup kada takutan. Mati itu kada hidup lagi jar. Urang bahari ampun gawian, dida lagi urang wahini. Aku kada suah tatamu lagi urang wahini membungkam-bungkam tu kada suah lagi tatamu. Mangalihi. Padahal kawan saurang tu. Gawinya jua lah. Tes ja. Nang lawas di rantau urang ni ja. Sakti kah kada kah? Kemudian adapun, tukar lagi. Iyalah. Adapun sembahyang dua rakaat pada ketika masuk ke dalam rumah atau keluar daripadanya rumah, maka yaitu sabda Nabi, "Idza kharajta min manzilika fasalli rak'ataini yamna'anika." Mukhrijas su'i, wa idza dakhalta ila manzil fasalli rak'ataini yamna'anika mudkhilas su'i. Apabila keluar engkau daripada tempat kediamanmu, maka sembahyangkan olehmu dua rakaat, niscaya menegakkan keduanya itu akan dikau keluar kepada tempat kejahatan. Jadi kita ni bila keluar dari rumah, umpamanya aku ja mana abahnya hari ini jar nang bini, aku ja handak ka Tambilahan. Tu sebelum keluar tu sunat sembahyang. Allahu Akbar. Saja aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Sudah, itu nih niatnya. Baca Fatihah, baca ayat, terus assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hanyar keluar. Jadi setiap kita keluar rumah tuh sunat sembahyang. Tapi keluarnya agak-agak sejam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam lah. Jangan keluar udah sapu aja. Handak ke mana jar nang bini, handak ke halaman jar, ma apa, ma basapu jar. Tapi aku sembahyang dulu jar. Sembahyang ai, Allahu Akbar. Ini tertinggal sapu. Handak basapu di halaman tertinggal, naik pulang ke rumah. Sembahyang pulang, kan masuk sembahyang pulang kaya tadi. Allahu Akbar. Ujar nang bini, napa sembahyang pulang? Aku ja masuk pulang ke dalam rumah. Ini ja aku handak keluar pulang, tasapu tertinggal, sembahyang pulang. Bukan kaya itu. Tuh handap banar pamikiran mun sawat kaya ini. Aur sembahyang ai. Artinya keluar tuh nang handak begawi kah, handak musafir kah. Makanya ada sembahyang safar. Jadi kalau kita handak musafir ke Pekanbaru, ke Rengat, ke Tangarabah, paling jauh kan, nang 89 kilo nih, atau handak ke Pekanbaru, handak ke Jakarta kah, handak ke Jawa kah, handak ke Kalimantan, ke sembahyang dulu bagus banar. Bila kita sembahyang dulu, apalagi handak behaji beumrah, tambahnya itu kan urang wahini tuh setiap kali handak berangkat tuh musafir tuh sembahyang safar ja, sembahyang handak tulak, handak betutulak. Aku heran jua kenapa bila behaji beumrah hanyar sembahyang safar. Heran banar, handak begawi ka tampat gawian kada handak safar. Bila ja pian kan di mana jar nang bini begawi hari ini, aku ja begawi di anu, kalau kada anu di anu nih, di Kilo 8. Bila bulik kada halangan ja kaina pukul 5 lah. Nah, tu sunat sembahyang. Lawas antaranya. Nih bila handak behaji beumrah hanyar sembahyang. Emangnya begawi itu kada safar lah jua? Safar jua, musafir jua, terus apalagi nih sembahyang apa namanya, sama ai pada kewajiban. Mungkin lebih wajib ini lagi nih. Karena behaji, beumrah itu bagi orang mampu. Sedangkan orang yang keluar rumah handak memberi makanan anak istri wajib ain. Nah, seharusnya kita sembahyang jua seharusnya. Nah, seharusnya lah. Nah, jadi jangan bila sudah panting hanyar pakai, itulah. Kemudian ujar Nabi pulang, apabila masuk engkau kepada tempat kediamanmu atau rumahmu, maka engkau sembahyangkan dua rakaat. Niscaya menegakkan keduanya itu akan dikau masuk kepada kejahatan. Sama, bila keluar rumah sembahyang, masuk ke rumah pulang sembahyang. Datang tulak ke kabun, handak tulak sembahyang dulu dua rakaat. Kaina bulik sembahyang pulang dua rakaat. Ada aku membaca dalam kitab lain dan suah belajar jua, bila ikam jar sidin nih, ujar Nabi, bila ikam nih jar tulak ka kampung urang, tulak dulu ka kampung urang, umpamanya ka Tungkal, jangan dahulu masuk ka dalam rumah, ka masjid dulu sembahyang dua rakaat. Hanyar kaina beraktivitas di kampung urang itu. Kaina bulik dari kampung urang tu, ya bos, bos, ka Tungkal kerennya kan, bulik ke rumah. Nah, bulik ke rumah tu jangan beraktivitas dulu sebelum masuk ke dalam masjid sembahyang dua rakaat. Tu melepaskan akan kejahatan jua. Kaina masuk ke dalam rumah terserah lo lagi. Handak sembahyang kah, handak kada kah lagi. Yang penting kita singgah dah ka masigit. Jadi tulak nang dihormati masigit, bulik pun yang dihormati masigit. Artinya kita ini tulak lillahi ta'ala, bulik pun lillahi ta'ala ni beberkat becari. Beberkat becari karena tulak masjid, bulik masjid. Artinya kita ini hidup untuk Allah, mati pun untuk Allah Ta'ala. Kayak itu kan pemahamannya. Itu pemahamannya itu. Wallahu a'lam bisawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Al-Fatihah. Baik, sini dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.